Национ телеуынынады эфир ахӕм хабӕртты студийы Брытъиаты Феликс райдайӕм уӕдӕ. Уӕрӕсейы паддзахадон думӕйы архайдзӕн сӕрмагонд кусӕг къорд Хуссар Ирыстоны фарстайы фӕдыл. Ӕркӕсдзӕн 2008 ӕмӕ 1920 азты цауты Гуырдзыстоны митӕ геноцидыл банымайыны тыххӕй курдиатмӕ. Сӕрмагонд къордӕн разамынд дӕтдзӕн хӕдбар паддзахадты ӕмхӕларады Евразийы интеграцийы хъуыддӕгты фӕдыл комитеты сӕрдары хӕдивӕг Виктор Володацкий. Уый тыххӕй хъусын кӕны Паддзахадон Думӕйы сӕрдар Вячеслав Володин. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕрмагонд совет ӕркаст хъӕппӕрисмӕ, цӕмӕй Гуырдзыстоны националисттӕ хуссайраг ирӕтты ныхмӕ цы мадзӕлттӕ арӕзтой, уый раиртасыны тыххӕй кусӕг къорд саразой. Вячеслав Володин куыд бафиппайдта, афтӕмӕй Хуссар Ирыстоны парламенты уӕнгты курдиатмӕ хъӕуы уӕлдай ӕргом аздахын. Уый фӕдыл ма парламенты уӕнгтӕ дӕнцӕджытӕ дӕр ӕрхастой. Сӕ равзарӕныл кусдзысты историктӕ. Уыимӕ ма уыцы цаутимӕ зонгӕ чи у, уыдонӕй бадомдзысты ххуыс. Хъӕугӕ информаци ӕркурдзысты Хуссар Ирыстонӕй дӕр. Кусӕг къорды архайджыты ныфс ис, ацы хъуыддаджы сӕм Гуырдзыстон дӕр кӕй фӕкӕсдзӕн, уымӕй. Курынц сӕ сӕрмагонд гӕххӕттытӕ, цӕмӕй хъуыддагмӕ бӕстонӕй ӕркӕсӕн уа. Кусӕг къорд ӕппӕт хъӕугӕ ӕрмӕджытӕ куы сӕмбырд кӕна, уӕд сын бӕстон иртӕстыты фӕстӕ скӕндзысты хатдзӕгтӕ. Хуссар Ирыстоны курдиатимӕ сразы уӕвын ӕмӕ паддзахады цауты геноцидыл банымайӕн уыдзӕн ӕрмӕстдӕр, цы сӕрмагонд гӕххӕттытӕ фендзысты, уымӕ гӕсгӕ. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Хуссар Ирыстоны парламенты уӕнгтӕ Уӕрӕсейы Паддзахадон Думӕ ӕмӕ Федерацийы Советмӕ арвыстой курдиат, цӕмӕй 1920 азы Гуырдзыстоны рдыгӕй цаутӕ банымайой геноцидыл. Ӕрыдоны район хъармгӕнӕн рӕстӕгмӕ цӕттӕ у. Цӕттӕгӕнӕн куыстытӕн сӕ 99% баххӕст кодтой. Бахардз сыл кодтой цыппар ӕнӕхъӕн ӕмӕ 500 милуан сомӕй фылдӕр. Специалисттӕ хӕтӕлтӕ ивынц, нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕмтӕй. Афтӕмӕй бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕ ӕмӕ социалон нысаниуӕг цы объекттӕн ис, уыдон фӕткмӕ гӕсгӕ тӕвд цӕудзысты. Профилон министрады куыд бамбарын кодтой, афтӕмӕй уӕлдай ӕргом здахынц фӕкӕсинаг бинонтӕн баххуыс кӕнынмӕ. Специалисттӕ рагагъоммӕ сбӕрӕг кодтой бирӕфатерон хӕдзӕртты уавӕр. Уӕлдай цӕстдард цӕуы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны, ахуырад ӕмӕ культурӕйы къабӕзты объекттӕм дӕр. Се ппӕт объектты дӕр арӕзт ӕрцыдысты профилактикон мадзӕлттӕ. Ныртӕккӕ уал ивд ӕрцыдысты дондзӕуӕн хӕтӕлты 1300 метры. Электрон тыхы телтӕй ӕртӕ километрӕй фылдӕр раивтой ногтыл. Цалцӕггонд ӕрцыдысты иумӕйагӕй дыууын аст донцъирӕн кусӕнгарзы ӕмӕ хӕтӕлы. Ӕрыдоны сӕйраг уынджы ныртӕккӕ цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Зилынц горӕты цӕрджыты уарзондӕр фӕлладуадзӕн бынат сӕйраг аллеямӕ. Бирӕ рӕстӕг аивгонд ӕмӕ зылд нӕ уыд, уымӕ гӕсгӕ йӕ уавӕр базилинаг сси. Ныр федералон программӕмӕ гӕсгӕ къухы бафтыд бындуронӕй йӕ сцалцӕг кӕнын. Куыд цӕуынц куыстытӕ, уый фенынмӕ Ӕрыдонмӕ абалц кодта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ӕрыдоны сӕйраг уынджы цы аллейы ис, уым горӕты цӕрджытӕ кӕддӕриддӕр сӕ рӕстӕг ӕрвитынц. Куыд фӕсивӕд, афтӕ хистӕр кары адӕм дӕр. Горӕты администрацийы ныхӕстӕм гӕсгӕ 30 азы дӕргъы аллеймӕ зылд нӕ цыдис. Ацы аз йӕ бӕстонӕй цалцӕг кӕнын райдыдтой. Ӕрыдоны цӕрджытӕн уый у тынг ӕхсызгон хабар. Зӕронд хъӕрдгӕ ма рахӕссӕм ардӕм центрырдӕм. Рагӕй дӕр ӕм ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм мӕнӕн тынг ӕхсызгон дӕр у, нӕ горӕты нын ног хабӕрттӕ, хабӕрттӕ кӕй аразын чи. Тынг аив у, мӕнӕн ӕхсызгон у. Арӕх кӕсӕвджыстӕм центрмӕ, нӕхи ирхӕфсынмӕ, уый тыххӕй. Ныридӕгӕн куыстытӕн сӕ фылдӕр хай баххӕст кодтой. Аллейы зӕронд уӕлцъар систой. Ныр ыл сӕвӕрдтой аив ног плиткӕ. Аллейӕн йӕ алыварс цы бетонӕй сис лӕууы, уымӕн дӕр йӕ сӕры плиткӕ раивтой. Уымӕй уӕлдай ма дзы сӕвӕрдтой ног бандӕттӕ. Ӕдӕппӕтӕй саив кӕндзысты 600 метры онг фӕзуат. Сӕвӕрдзысты ма дзы бырондӕттӕ дӕр. Бауадздзыстӕм рӕсугъд светильниктӕ дзы уыдзӕнис, рухс дзы уыдзӕнис. Ну, нырма кӕронмӕ нӕма фӕци, фӕлӕ дзы ныр дӕр уже адӕм рацбац фӕкӕны. Къахвӕндаг фӕфӕтӕндӕр кодтам, кӕмдӕр сывӕллӕттӕ, сылгоймӕгтӕ коляскӕтимӕ дӕр цӕуынц. Ма цӕмӕй кӕрӕдзимӕ акъуырой тыххӕй дзӕбӕх уӕрӕх къахвӕндаг скодтам. Аллей бацалцӕг кӕнын бантыст ӕнцонвадат цард аразыны фӕдыл федералон программӕйы руаджы. Фарон дӕр программӕйы ӕххуысӕй базылдысты аллейы цур фӕзуатмӕ. Ацы аз цалцӕггӕнӕн куыстытӕн рахай кодтой 8 милуан сомӕй фылдӕр. Так, средства из федерального бюджета, из местного. Федералон бюджетӕй нын радих кодтой 7 милуан сомӕй фылдӕр, иннӕ фӕрӕзтӕ та республикон ӕмӕ районы бюджетӕй. Кусын райдыдтам апрелы райдиан. Ӕппӕт хъӕугӕ ӕрмӕджытӕ дӕр нӕм ныртӕккӕ ис. Цӕмӕй куыстытӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ уой, уымӕн. Архайӕм, цӕмӕй нӕ горӕты цӕрджыты зӕрдӕтӕ ацы бынатӕй рухс кӕной, цӕмӕй алкӕй цӕст дӕр рӕвдауа нӕ аллейӕ, ууыл. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг Ӕрыдоны цӕрджытӕм фӕзындзӕн фадат ног аив аллейы сӕ рӕстӕг ӕрвитынӕн. Иннӕ аз та горӕты администрацийы фӕнд кӕнынц иннӕ аллеймӕ дӕр бӕстонӕй базилын. Хуасдзауты Алинӕ, Дедегкаты Сергей, ахӕм хабӕрттӕ. Джызӕлы цӕрджытӕ тагъд рӕстӕг нуазыны донӕй ӕххӕст уыдзысты. Бӕлвырддӕр дзургӕйӕ та афтӕ дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ ивынц Торчынты ӕмӕ ма Мамсыраты ӕфсымӕрты номыл уынгты. Доны ног хӕтӕлты дӕргъ у 2 километры мӕрдӕг. Куыстытӕ ныртӕккӕ сӕ тӕмӕны бацыдысты. Кӕнынц сӕ, нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм технологитӕм гӕсгӕ. Уӕдӕ ӕрмӕджытӕ дӕр афтӕ. Арӕзтадон компанийы кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ног хӕтӕлы дон ауадзынмӕ бирӕ нал баззад. Ме мкусӕг Пелиты Сабинӕ абон абалц кодта Джызӕлмӕ. Ныхасы бар ын дӕттӕм. Куыстытӕ ам цӕуынц иу мӕйӕ фылдӕр, фӕлӕ арӕзтадон компанийӕн уыцы рӕстӕгмӕ бирӕ бантыст. Джызӕлы, Торчынты ӕмӕ Мамсыраты ӕфсымӕрты номыл уынгтӕн зынгӕ фенцондӕр уыдзӕн. 200 хӕдзармӕ фылдӕр ныр дон кӕлдзӕн куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ифтонг кӕнынц ног дондзӕуӕн хӕтӕл. Хъуыддаг фӕрӕстмӕ ис Горӕтгӕрон районы ӕмӕ нӕ республикӕйы цӕрӕннӕтты коммуналон артаг ӕмӕ энергетикӕйы министрады фӕрцы. Куыстытӕ бакодтой сӕ бӕрны, ӕмбӕлгӕ кусӕнгӕрзтӕй фӕкаст Джызӕлы администраци. Майы мӕй уыди нӕ районы сӕргълӕууӕгмӕ ӕмбырд, адӕмӕн бацыдысты нӕ хъӕуӕй, мӕ сын ӕз куыд хъӕуы администрацийы номӕй дзырд радтон, балхӕндзыстӕм цыдӕриддӕр мадзӕлттӕ хъӕуы, цыдӕр хӕтӕлтӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр, цӕмӕй уыцы адӕм райсой фаг дон. Хӕтӕлтӕн сӕ фылдӕр хай ӕвӕрд ӕрцыдысты, абон мӕнӕ баиу кӕндзыстӕм дон кӕцӕй райсын хъӕуы, уыцы сӕйраг хӕтӕлмӕ ма тагъд рӕстӕджы нӕ цӕрджытӕм дон фӕзындзӕн. Ног хӕтӕл уавӕр хорзырдӕм аивдзӕн ӕрмӕст ацы дыууӕ уынджы цӕрджытӕн нӕ, фӕлӕ ма сыхаг уынгты дӕр, зӕгъӕм, доны цыд фӕхуыздӕр уыдзӕн Коцойы фырты ӕмӕ Барбашовы номыл уынгты. Хъуыддаг ууыл у, ӕмӕ 22 азы дӕргъы цӕрджыты кӕцыдӕр хаймӕ дон куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ цыд. Нӕ куыстуат ныртӕккӕ бӕстонӕй кусы. Цӕрджытӕ цин кӕнынц. Куыстытӕ цыдысты дыууӕ мӕймӕ ввахс. Доны хӕтӕлты дӕргъ у 2,5 километры. Объектыл алы бон дӕр архайӕм. Ныридӕгӕн куыстытӕй баззад донӕлхъывдад чи бӕрӕг кӕндзӕн, ахӕм кусӕнгарз сифтонг кӕнын. Ацы бонты йӕ куыст райдайдзӕн. Уӕд бӕрнон организацийӕн йӕ бон уыдзӕн афӕдзмӕ донӕлхъывдад куыд хъӕуы, уыцы ӕмвӕзадыл сӕвӕрын. Уый руаджы хӕтӕлтӕн атонынӕй тӕссаг нӕ уыдзӕн. Бирӕ азты бынӕттон цӕрджытӕн пайда хӕсдзысты. Пелиты Сабинӕ, Козаты Зауыр, ахӕм хабӕрттӕ. Диспансеризацимӕ йӕ цӕст чи дардзӕн, ахӕм сӕрмагонд къамис сарӕзтой Цӕгат Ирыстоны. Уый тыххӕй фехъусын кодтой республикӕйы хицауады пресс-службӕйы. Къамис арӕзт у ӕххӕстгӕнӕн ӕмӕ бынӕттон хицауады уӕнгтӕй, депутаттӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон организациты архайджытӕй. Диспансеризацимӕ сӕ цӕст дардзысты Росздравнадзор, ӕнӕмӕнг медицинон фӕдзӕхстады федералон ӕмӕ территориалон фондтӕ, стӕй ма медицинон фӕдзӕхстады организацитӕ. Иуӕй-иу министрадтӕн бабар кодтой профилактикон медицинон ӕркастытӕ ӕмӕ диспансеризаци адӕмы хсӕн парахат кӕнын. Уыцы куыст кӕнынц ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад, рухстауынад, наукӕ ӕмӕ ахуырад, бастдзинад, спорт, транспорт ӕмӕ фӕллойы министрадтӕ. Сӕрмагонд анкетӕты руаджы адӕмӕн фадат уыдзӕн медицинон лӕггӕдтӕн аргъ скӕнын. Уыимӕ дӕрддзӕф хъӕуты цӕрджыты диспансеризацимӕ ласдзысты районты поликлиникӕтӕм. Цӕгат Ирыстоны 500 гектары зӕххыл ныссагътой бирӕазыккон зайӕгойтӕ. Растдӕр зӕгъгӕйӕ та 553 гектарыл. Уый ӕрмӕстдӕр азы райдианӕй. Уыдонӕй 443 гектары сты интенсивон хуызы чи зайы, ахӕм зайӕгойтӕ. 63 гектары мыггаг чи дӕтты, ахӕм дыргъдӕттӕ ӕмӕ 34 та гагадыргътӕ. Уымӕй уӕлдай ма 52 гектарыл сӕ уидӕгтӕ ауагътой ӕнгузы талатӕ. 3 гектары фӕзуатыл йӕ къалиутӕ апарахат кӕндзӕн сӕнӕфсиры мыггаг. Ӕмткӕй райсгӕ Цӕгат Ирыстоны хъӕууонхӕдзарадон организацитӕ тыллӕг исдзысты зӕххы 95 000 гектарӕй. Уӕ зӕрдыл ныр кӕндзыстӕм, фыццаг азы мбис хъӕууонхӕдзарадон продукцийы кондад фаронимӕ абаргӕйӕ фӕфылдӕр 0,4% бӕрц. Токаты Аслӕнбеджы равзӕрстой Иркутскы областы тӕрхондоны сӕйраг пъырыстыфӕй. Уый фӕдыл, уый фӕдыл ын областы губернатор Сергей Левченко арфӕйы ныхӕстӕ ракодта. Куыд бафиппайдта, афтӕмӕй Токаты Аслӕнбегмӕ стыр фӕлтӕрддзинад кӕй ис, уый тыххӕй тӕрхондоны пъырыстыфты куыстмӕ стыр ӕвӕрӕн бахӕсдзӕн. Хорз кӕй архайы, уый дӕр дызӕрдыггаг нӕу. Токаты Аслӕнбег раздӕр Республикӕ Бурятийы тӕрхондоны райрӕзты хайады фӕллой кодта. Уым дӕр ын уыд стыр ӕнтыстдзинӕдтӕ. Ахуыр кодта Цӕгат Ирыстоны хӕххон аграрон университеты экономикӕ ӕмӕ разамынд дӕттыны факультеты. Кастӕй фӕци 1999 азы. 2007 азы ахуыр кодта Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты юриспруденцийы хайады. Йӕ сӕйраг куыст райдыдта 2001 азы. Фӕллой кодта нӕ республикӕйы тӕрхондоны пъырыстыфты управленийы. У фыццӕгӕм категорийы специалист. 2010 азы йӕ раивтой Псковы областы Уӕрӕсейы Федералон тӕрхондоны пъырыстыфты службӕйы хайадмӕ. 2011 азы мартъийы мӕйӕ суанг 2015 азмӕ куыста уыцы хайады разамонӕджы хӕдивӕгӕй. Стӕй разамынд лӕвӕрдта Бурятийы федералон службӕйы. Уӕрӕсейы сывӕллӕтты номыл нысангонд фиддонтӕ фӕфылдӕр уыдзысты. Ӕмбӕлгӕ гӕххӕтт Уӕрӕсейы фӕллойы министрад барвыста регионтӕм. Афтӕ иннӕ аз бинонтӕн сӕ фыццаг сывӕллоны райгуырды фӕдыл ӕрвылмӕйон фиддон уыдзӕн 12 000 сомы бӕрц. Ныртӕккӕ у 11 000 ӕмӕ 200 сомы, ома фылдӕр уыдзӕн 7%. 2025 азы ацы фиддон фӕфылдӕр уыдзӕн 300 сомыл. Афтӕ йӕ бӕрц уыдзӕн 12 мин ӕмӕ 13 сомы. 300 сомы. 2009 азы та 12 мин ӕмӕ 600 сомы. Фидӕны ӕмткӕй райсгӕйӕ фиддонты бӕрц 2009 азы уыдзӕн 105 миллиард сомы. 2025 азы 156 миллиарды ӕмӕ 164 миллиард сомы 2021 азы. Ахӕм хъуыддаг 2010 азимӕ абаргӕйӕ фӕхуыздӕр уыдзӕн ӕртӕ хатты. Сывӕллоны фиддонтӕ ныртӕккӕ исынц уыцы ныййарджытӕ фӕцӕрыны ӕппынкъаддӕры иумӕ ӕрдӕджы бӕрцӕй фылдӕр сӕфтиӕгтӕ кӕмӕн не сты, уыдон. Фӕллойы министрады куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй ныр фиддонтӕ исдзысты иу милуан бинонтӕм ӕввахс. Цӕгат Ирыстоны фыццаг хатт фӕзындзысты инженерон фӕлтӕрддзинад исыны къордтӕ. Сараздзысты сӕ сӕ авд азы кӕуыл нӕма сӕххӕст, ахӕм сывӕллӕттӕн. Ӕдӕппӕтӕй 15 къорды. Фӕзындзысты федералон проект «Успех каждого ребенка» ӕмӕ националон проект «Образование»-йы фӕлгӕты. Йӕ сӕйраг хӕс сабиты техникон хуызы сфӕлдыстадмӕ сцымыдис кӕнын. Разӕнгард кӕнынӕй нӕ хъӕуы уыдонӕн та фадат сӕ курдиат раргом кӕнын, фӕнысан кодта ахуырадмӕ наукӕйы министр Людмила Башарина. Инженерон урокты руаджы сывӕллӕттӕн ӕнцондӕр уыдзӕн равзарын фидӕны дӕсныйад, зӕгъынц министерствойы. Техникон хуызы ӕрмадзтӕ кусдзысты сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуанты. Хъӕугӕ инженерон кусӕнгарзӕй кълӕстӕ ифтонг кӕнын ныридӕгӕн райдыдтой. Комплекты уыдзӕн моделировани ӕмӕ программированийы райдайӕн къӕпхӕнты ӕмбӕлгӕ конструкторты ӕмбырдгондтӕ, 3D-фыссынгӕрзтӕ, интерактивон фӕйнӕг ӕмӕ ӕндӕр хъӕугӕ кусӕн ӕрмӕгӕй. Сывӕллӕтты ахуыр кӕндзысты уӕлӕмхасӕн ахуырады кусджытӕ. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм ахуырадон къордтӕм къуыримӕ цӕудзӕн ӕппынкъаддӕр 500 адӕймаджы. Ныр та уал эфиры цыбыр рекламӕ банхъӕлмӕ кӕсут тагъд атӕхдзӕн. Национ телеуынынады эфиры программӕ «Ахӕм хабӕрттӕ» дарддӕр кӕнӕм нӕ куыст. Цӕгат Ирыстоны скъолаты цӕуынц ӕдасдзинады уроктӕ. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады Цӕгат Ирыстоны управленийы кусджытӕ сӕ дӕлбар цы хайӕдтӕ ис, уыимӕ ма бархионтимӕ ахуыргӕнӕндӕттӕ аразынц ӕдасдзинады уроктӕ. Уӕлдай ӕргом здахынц скъолатӕ ӕмӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕм. Урокты рӕстӕг специалисттӕ сывӕллӕттӕн ӕмбарын кӕнынц зынгсирвӕзты ныхмӕ домӕнты тыххӕй. Уыимӕ ма фыдбылызы рӕстӕг хи куыд дарын хъӕуы, уый дӕр. Фӕнысан ма сын кодтой, зынгсирвӕзты рӕстӕг телефонӕй цавӕр номырмӕ дзурын хъӕуы, уый. Афтӕмӕй прогимнази Эрудиты ахуыры азы фыццаг бонты райдиан кълӕсты ахуырдзаутӕн сарӕзтой «Огонь наш друг, огонь наш враг», зӕгъгӕ, профилактикон мадзал. Бацӕттӕ йӕ кодтой Дзӕуджыхъӕуы Цӕгат-Ныгуылӕн районы цӕстдарӕн ӕмӕ профилактикон куысты хайады специалисттӕ ӕмӕ зынгсирвӕзты ныхмӕ пропагандӕйы ӕмӕ ӕхсӕнадимӕ бастдзинады минӕвӕрттимӕ. Уыдон хъазты хуызы сбӕрӕг кодтой зынгсирвӕзты ныхмӕ домӕнты тыххӕй скъоладзауты зонындзинӕдтӕ. Мадзал аразджытӕ сӕ разыйӕ баззадысты. Зынгсирвӕзты ныхмӕ домӕнты зонындзинад иттӕг хорз равдыстой Сунжӕйы скъолайы ахуырдзаутӕ дӕр. Уыдон ӕрмӕст домӕнтӕ нӕ, фӕлӕ ма фыццаг медицинон ӕххуыс бакӕнын куыд хъӕуы, уый дӕр зонынц. Ӕдасдзинады уроктӕ ма ацыдысты Цӕгат Кавказы аграрон-технологон колледжы студенттимӕ. Уым ирвӕзынгӕнджытӕ ахуырдзаутӕн бамбарын кодтой, цардӕн тӕссаг уавӕры хъуамӕ адӕймаг ма стыхса, ӕххӕст кӕна хъӕугӕ домӕнтӕ. Ӕдасдзинады домӕнтӕ ма сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кодтой Мӕздӕджы скъоладзаутӕн. Ахуыргӕнинӕгтӕн равдыстой сӕрмагонд техникӕ. Ахӕм хуызы ахуыртӕ арӕзт цӕуынц республикӕйы алы регионты дӕр. Сӕ Фӕлгӕты ӕрмӕст теорийы хуызы ахуыртӕ, фӕлӕ ма сын практикӕйы дӕр сывӕллӕттӕн ӕвдисынц, цардӕн тӕссаг уавӕры хи куыд дарын хъӕуы, уый. Ныр уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм, республикӕйы цы рцыдис уыцы хабӕртты тыххӕй. Боны информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр, цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Уазиты Зӕлинӕйӕн ныхасы бар. Цӕгат Ирыстоны хӕхты та ӕхсӕрдӕсӕм сентябры ногӕй айхъуысдзӕн цъӕйаг вальс. Цъӕйы комы лагеры ныр фынддӕсӕм хатт райдайдзӕн авторон зарджыты фестиваль. Арӕзт у Юрий Визборы номыл. Концерттӕ, дӕсныйаг ӕвдисӕг ахуыртӕ ӕмӕ ӕркӕстытӕ. Фестивалы архайджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы хъӕздыг ӕмӕ цымыдисаг программӕ. Ацы аз мадзалы архайдзысты 30 автор зарӕггӕнӕджы. Се хсӕн Санкт-Петербург, Мӕскуы, Белорусси, Воронеж, Владивосток ӕмӕ ӕндӕр горӕтты минӕвӕрттӕ. Фестивалы кадджын уазӕг зынгонд зарӕггӕнӕг, журналист, фыссӕг Леонид Сергеев. Цъӕйаг вальс у иунӕг уӕрӕсейаг фестиваль, интернеты тыгъдады комкоммӕ эфиры кӕй февдисынц. Фароны хатдзӕгтӕм гӕсгӕ интернет-трансляцийӕ фестивальмӕ кастысты Франци, Америкӕ, Австрали, Швейцари ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕты цӕрджытӕ. Рауль Хаджимбуйы ногӕй равзӕрстой Абхазийы президентӕй. Уый тыххӕй хъусын кӕны Абхазийы центрон ӕвзарӕн къамисы сӕрдар Тамаз Гозия. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй ӕвзӕрстытӕ банымадтой ӕххӕстыл. Ныртӕккӕйы президент Рауль Хаджимба паддзахады сӕргълӕууӕджы ӕвзӕрстыты дыккаг туры фӕуӕлахиз. Ууыл схъӕлӕс кодтой 47 ӕнӕхъӕн ӕмӕ 38 сӕдӕйӕм проценты. Афтӕмӕй Хаджимбэ йӕ бартӕ дарддӕр ӕххӕст кӕндзӕн хӕстӕгдӕр фондз азы. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ Уӕрӕсеимӕ политикӕйы дӕр ивддзинӕдтӕ нӕ уыдзӕн. Уыимӕ ма президент дарддӕр архайдзӕн цӕрджыты социалон-экономикон цард фӕхуыздӕр кӕныныл. Хайлайнертӕ кӕй хонынц, уыдон ацыдысты Москва-Ситийы арвӕмбӕлджыты хсӕн. Мӕскуыйы уыд ӕппӕтадӕмон ерыстӕ бӕрзӕнды, ӕфсӕнбӕндӕныл цӕуын чи арӕхсы, уыдоны хсӕн. Канат сфидар кодтой зӕххӕй 305 метры бӕрзӕндӕнӕн Москва-Ситийы мӕсгуыты хсӕн. Ивгъуыд аз канат фидаргонд уыд 100 метры бындӕр. Фыццаг къуылымпыйы сӕрты ахызт Германийы минӕвар Фриди Кюне. Йӕ ӕнтыстдзинад ын бахастой Гиннесы рекордты чиныгмӕ. Германийы минӕварӕй фӕстӕмӕ ма ӕфсӕнбӕндӕныл ацыдис ӕхсӕз адӕймаджы. Уыдоны дӕр бахӕсдзысты сӕрмагонд чиныджы номхыгъдмӕ. Се хсӕн уӕрӕсейаг Александр Грибанов. Мӕздӕджы уыдзӕн куыстдӕттыны армукъа. Уым архайдзысты куыстуӕтты минӕвӕрттӕ, куыд нӕ республикӕйӕ, афтӕ сыхаг регионтӕй дӕр. Цӕгат Ирыстоны куыстдӕттыны комитет сиды куыд куыстуӕтты разамонджытӕ, афтӕ цӕрджытӕм дӕр, цӕмӕй мадзалы бацархайой. Армукъа ацӕудзӕн иуӕндӕсӕм сентябры 14 сахатыл культурӕйы бынӕттон галуаны. Спартак Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ Ростовы хъазт ахицӕн иумӕйаг хыгъдимӕ. Уӕрӕсейы раззагдӕр туры дыккаг дивизионы Спартак Дзӕуджыхъӕу клуб СКА-имӕ ахъазыд Дыууӕ-дыууӕ хыгъдимӕ. Футболон матч уыд Ростовы. Фембӕлды райдиан уазджытӕ бауагътой дыууӕ пуртийы. Фӕлӕ хъазты дыккаг хайы хъуыддаг дзӕуджыхъӕуккӕгтӕн хуыздӕрырдӕм фӕивта. Голтӕ бакъуырдтой Хъуысаты Алан ӕмӕ Хъамболты Зауырбег. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ дарддӕр Спартак Дзӕуджыхъӕу цыппӕрдӕсӕм сентябры йӕхи фӕзыл фембӕлдзӕн Легион Динамо-йы командӕимӕ Махачкалайы. Мой любимый учитель, зӕгъгӕ, конкурс уыдзӕн Цӕгат Ирыстоны. Ӕркаст аразынц дыккаг хатт. Архайыны бар дзы ис республикӕйы скъолаты ахуыргӕнджытӕн. Сӕ уарзондӕр ахуыргӕнӕджы тыххӕй курдиат расидыны бар уыдзӕн, авд азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыцы скъоладзаутӕн. Рауагъдонтӕн ӕмӕ республикӕйы цӕрджытӕн. Уый тыххӕй дыууынӕм сентябрьмӕ сӕрмагонд электрон адрисмӕ арвитын хъӕуы ахуыргӕнӕджы хуызист ӕмӕ цыбыр хъусынгӕнинаг. Ӕнӕмӕнг фӕнысан кӕнын хъӕудзӕн ахуыргӕнӕджы ном, мыггаг ӕмӕ фыды ном, уыимӕ ма йӕ куысты бынат. Уӕззау хабар. Науӕдз цыппӕрӕм азы йӕ цардӕй ахицӕн Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеран Николай Христианинов. У Цӕгат Ирыстон немыцаг фашисттӕй чи бахъахъхъӕдта, уыцы сахъгуырд сырхӕфсӕддонтӕй иу. Хӕстон фӕндӕгтыл цӕугӕйӕ хорзӕхджынгонд ӕрцыд ӕфсӕддон сгуыхтдзинӕдты Германийы фӕуӕлахизы ӕмӕ Берлины райсыны тыххӕй майдантӕй. Николай Христианинов райгуырд Стъараполы крайы. Скъола каст фӕцис Дзӕуджыхъӕуы. 1940 азы каст фӕцис ӕфсӕнфӕндаггон училище. Хӕстмӕ арӕзт 1943 азы. Службӕ кодта танкты ныхмӕ тохгӕнӕг 33-ӕм бригады. 1944 азы хӕцыд фыццаг Балтиаг фронты. Хӕсты фӕстӕ 10 азы бакуыста Кавказ-Свинец-строй-ы куыстуаты. Уый фӕстӕ къорд азы фӕкуыста ӕфсӕддон завод «Кристалл-ы». Хорзӕхгонд уыд Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты дыккаг къӕпхӕны майданӕй. Дедушка всегда был добрым. Мӕ мады фыд тынг хӕларзӕрдӕ адӕймаг уыд. Мӕнӕй уӕлдай ма йын ис ӕртӕ хъӕбулы хъӕбулы. Арӕх-иу ӕм бауадыстӕм. Уый-иу нӕ ӕрбангом кодта, алкӕуыл дӕр-иу батыхст. Уӕлдай ӕхсызгон-иу уыди, ӕцӕгӕлон адӕм ӕм куы рбацыдысты, уӕд. Бацин-иу кодта нӕ сыхӕгтыл ӕмӕ ме мбӕлттыл. Йӕ зӕрдӕ-иу барухс, исчи йӕм уазӕгуаты куы фӕзынд, уӕд. Нӕ дарддӕры ӕрмӕджы хъайтартӕ уӕлахиздзау фыранчытӕ. Хоккейон къорды архайджытӕ спортивон бӕрзӕндтӕм тырнынц, фӕлӕ къуылымпыдзинӕдтӕ ййафынц. Уӕддӕр ӕнӕрынцайгӕ сӕхиуыл кусынц, тренировкӕтӕ кӕнынц. Сӕ тренеры ныхӕстӕм гӕсгӕ фидӕнмӕ стыр пълӕнттӕ ис. Сӕ сӕйрагдӕртӕ ахсджиаг спортивон ерысты бацархайын ӕмӕ равдисын, Цӕгат Ирыстоны хоккей хъазын куыд хорз зонынц, уый. Цавӕр быцӕутӕ фӕзыны ацы спортивон хуызы ӕмӕ сӕ куыд ис аиуварс кӕнын? Фӕрстытӕн дзуапп агуырдта нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ. Дӕттӕм ын ныхасы бар. Куырттаты Спартак хоккеймӕ ныр ӕвдӕм аз цӕуы. Ацы спорты хуызы фыццаг къахдзӕфтӕ кӕнын райдыдта цыппар азы ма йыл куы цыд, уӕд. Тренировкӕтӕ алы бон дӕр. Ардӕм Куырттаты Спартак ӕрбацӕуы йӕ фыдыфыдимӕ. Уый куыд зӕгъы, афтӕмӕй лӕппу хоккеймӕ уӕлдай ӕмхиц у. Ӕнӕниз царды уагӕн пайда кӕй хӕссы, ууыл йӕ ныййарджытӕ дызӕрдыг нӕ кӕнынц. Разы сты, ацы спорты секцимӕ кӕй радтой, уымӕй. Хоккейы архайд лӕппуйӕн тынг, тынг хорз у йе нӕниздзинадӕн. Мӕ уой тыххӕй. Стӕй иу гыццыл ӕмбарын куы байдыдта, уый уыди фарон ӕви ӕндӕр аз, нал ӕй хъуыды, ну, ӕндӕр аз. Мӕ дын мын афтӕ куы зӕгъид, ну, мӕнмӕ мӕ номӕй дзуры, баба дӕр мӕм нӕ дзуры, фӕлӕ мӕ номӕй, мадам, Хӕмыц, ӕз дам ахӕм амондджын дӕн, мӕ зӕгъын, цӕй тыххӕй, цӕмӕ зӕгъыс афтӕ, мӕ дам мӕ хоккеймӕ кӕй радтат, уый тыххӕй. Ӕмӕ канд нӕхи лӕппу нӕ, фӕлӕ мӕнӕ ацы къордӕй алкӕй дӕр куы райсай, нӕ, уӕд се ппӕтӕн дӕр ахӕм хъуыды и. Къорды ис 14 адӕймаджы. Алайнаг фыранчытӕй уӕлдай ма ацы аренӕйы архайынц бирӕ ӕндӕр спортивон къордтӕ. Алкӕмӕн дӕр дзы нысангонд рӕстӕг иу сахат. Спортивон домӕнтӕм гӕсгӕ сывӕллӕттӕ бон хоккейӕ хъуамӕ архайой дыууӕ сахаты. Уый сабитӕн фадат дӕтты ацы спорты хуызы сусӕгдзинӕдтӕ бӕлвырддӕр базонын, стӕй сӕ фӕлтӕрддзинад фидар кӕнын. Фӕлӕ ныййарджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ нырон хъуыддаг у хуыздӕрырдӕм ивинаг. Зындзинадӕй цы ин? Зындзинад ӕрмӕстдӕр мӕнӕ их нын кӕй нӕ фаг кӕны, нӕ размӕ тырнындзинадӕй, нӕ нӕ лӕппутӕн, нӕ мӕнӕ нӕ ацыдты бӕрӕг у, уоймӕ. Сӕ размӕ иу дӕр нӕ лӕууы. Алкӕй дӕр фӕнды, цӕмӕй фыццаг уа. Фӕлӕ цӕмӕй сӕ тырнындзинадӕй исты пайда скӕнӕм, уый тыххӕй та сын их нӕ фаг кӕны. Иу сахат нӕ, иу сахат циу, ницы ӕппындӕр. Уымӕн ӕмӕ нӕма райдайынц, нӕ архайын, афтӕмӕй уже рӕстӕг фӕвӕййы ӕмӕ та тренировкӕ фӕци. Сывӕллӕттӕ ацы спортмӕ зӕрдӕргъӕвд сты. Ӕрвылбон сӕхиуыл ӕнӕзивӕгӕй кусынц, цӕмӕй хоккейы бӕрзонд къӕпхӕнтӕм схизой. Ныййарджытӕ куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй иннӕ бӕстӕйы хоккейон къордтимӕ абаргӕйӕ ацы сабиты тырнындзинад зынгӕ фылдӕр у. Фӕлӕ сын хъӕугӕ фадӕттӕ ӕмӕ рӕстӕг нӕй. Сабитӕ та иу тренировкӕ дӕр нӕ уадзынц, уайтагъд ӕрлӕууынц ихыл. Мӕнӕ куы фӕцӕуӕм соревнованитӕм, уӕд мах цӕуӕм нӕхи хардзӕй. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, иуылдӕр разы стӕм, фӕлӕ хца дӕр бирӕ цӕуы. Ма йӕ ӕмбарӕм, ӕвӕццӕгӕн, республикӕйы дӕр уыйбӕрц хца нӕй ӕмӕ нын афтӕ баххуыс кӕной соревнованитӕн дӕр. Фӕлӕ нын их куы саразиккой, уымӕй мах нӕ зӕрдӕ тынг байхъал уаид. Ныртӕккӕ сӕйрагдӕр айхалинаг фарстатӕй иу у спортӕй архайынӕн авналӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕнын. Уый тыххӕй ныййарджытӕ сагъӕс кӕнынц иууылдӕр. Ам цы уавӕртӕ сарӕзтой, уыдон дӕр ӕххӕстӕй нӕ дӕттынц фадат хоккейы сусӕгдзинӕдтӕ раргом кӕнынӕн. Афтӕмӕй къорды архайджытӕ куыд зӕрдӕргъӕвдӕй архайынц сӕ уарзон спорты хуызӕй, уый дӕнцӕгӕн хӕссинаг у. Ууыл дзурӕг сты, цы ерысты архайынц ӕмӕ дзы сӕхи ӕнтыстджынӕй кӕй равдисынц, уый дӕр. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг алайнаг франчытӕ фӕнд кӕнынц ацӕуын Уӕрӕсейы цы егъау турнир ӕрцӕудзӕн, уырдӕм. Тренертӕ ӕмӕ сӕ фарс чи хӕцы, уыдон ныфс дарынц, лыстӕг къуылымпыдзинӕдтӕ спорты бӕрзӕндтӕм схизынӕн быцӕутӕ кӕй нӕ сараздзысты, ууыл. Къутӕрты Айдӕ Кодзаты Зауыр, ахӕм хабӕрттӕ. Ӕппӕты хъуыстгонддӕр брендыл 2008 азы Цӕгат Ирыстоны нымад ӕрцыдысты ирон чъиритӕ. Дыккаг бынат бацахста националон парк Алания. Уый тыххӕй фехъусын кодтой регионалон ӕхсӕнадон змӕлды центр Северный Кавказӕй. Ахӕм иртасӕн хатдзӕгтӕ скӕнынӕн бантыст компани Медиалогияйы ӕххуысӕй. Националон парчы ӕмрӕнхъ туристон брендыл нымад ӕрцыдысты Цъӕйгом, Дӕргъӕвсы дзӕппӕзтӕ ӕмӕ мидӕгрӕбинаг ӕхсӕрдзӕнтӕ. Иртасджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ Цӕгат Ирыстонӕн ис парахат туристон авналӕнтӕ. Бӕлццӕттӕ фадат ис ирон культурӕ ӕмӕ традициимӕ базонгӕ уӕвын. Абоны бон историон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм цыртдзӕвӕнтӕ нӕ республикӕйы ис 1500 йӕ фылдӕр. Уыдонӕй бирӕтӕн ис федералон нысаниуӕг. Ирон чъириты фестивалы бонтӕ сӕмгъуыд кӕндзысты Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы бӕрӕгбонмӕ. Арӕзт ӕрцӕудзӕн Терчы был Хъесайы фырты уынджы. Ацы аз ма дӕсны чъиригӕнджытӕй уӕлдай бӕрӕгбон архайдзысты цыхтахсджытӕ ӕмӕ бӕгӕныфыцджытӕ дӕр, зӕгъынц горӕты администрацийы. Фенӕн дзы уыдзӕн алыгъуызон равдыстытӕ, армукъа ӕмӕ дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ. Ирон уӕливӕхты фестиваль алы аз дӕр ӕрӕмбырд кӕны мингай адӕймӕгты. Иутӕ дзы сӕ дӕсныйад равдисынц, иннӕтӕ та дзы ӕхсызгондзинад райсынц. Конкурсы архайдзысты Дзӕуджыхъӕуы базарадон-экономикон техникумы специалисттӕ. Уыдон дзы ӕдзухдӕр вӕййынц фестиваль аразджытӕ. Дыууын дыккӕгӕм сентябры та Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг парчы уыдзӕн националон культурон фестиваль «Город дружбы», зӕгъгӕ. Бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ цӕудзысты Штыбы фӕзы ӕмӕ Сабырдзинады проспекты. Уый уыд нӕ программӕйы фӕстаг хъусынгӕнинаг ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.